Stani. Umiri se. Oslušni. Čuješ li? Puls. Živiš. Zastani. Razmisli. Dio si mene. Mog pulsa. Živim. Zauvijek. Stani. Umiri se. Vidi ptice. Vidi šum. Vidi more. Vidi ribe u moru. Vidi stijene. Šta se promijenilo? Ništa. Tu smo. Gdje smo bili uvijek. Gdje ćemo uvijek i biti. Čekamo te. Da se odmoriš. Da se preispitaš. Da nas konačno upoznaš. Da nas razumiješ. Tvoja djela su tu, svjedoče. O tvojoj snazi. Tvojoj neustrašivosti. Tvojoj kreaciji. Čekaju novog tebe, boljeg, samosvjesnijeg. Stani, pogledaj. Ko je tu? Ko ti je važan? Kome si ti važan? Koga vrijedi povesti na vrh planine? A sa kim ići suncu u susret? Sam si. Sa razlogom. Da postaneš bolji. Razumniji. Biće opet držanja za ruke. I bit će i smijeha i zagrljaja. Usporio si. To je bio cilj. Da se zapitaš. Da se probudiš. Da me vidiš. Ne da me gledaš, da me vidiš. Da konačno shvatiš. Da smo jedni.